Ke simolole pele ka go dumedisa ke re dumelang. Ke le ikitsise nna ke bitswa Wame Molefe. Ke mokwadi wa dibuka, ke mokwadi wa buka ya Go Tell the Sun. Go Tell the Sun ke buka ya dipolelo tse dikhutshwane tse bontsi ba tsone bo buang ka mme a bitswa Sethunya. Ke buka e buang ka matshelo a batho mo gae. Buka ya Go Tell the Sun e gatisitswe ka la ntlha ka 2011 go raya gore e ntse e balwa dingwaga di le 11. Mme mo dingwageng tseo e ne ya balwa ke Rre Federico Vivanco, mme a bona go tshwanela gore a e ranolele ko Sespanisheng. Ha e ne se ka ene go raya gore buka e ka bentse e balwa hela ka sekgwa e sa kgona go hitlha koo. Ke motlotlo thata ka seo. Mme ke a lelaletsa gore e re ka la 4 wa beke yone kgwedi ya Herikgong a tlhola malatsi a le 28. Mme le kopane le ene Fre Federico Vivanco ha tla ba a bua ka buka e, a tlhalosa, a tlhatlhamolla, a e sekaseka. Ke a itumela.